Muriel, since you left town, the club's closed down. There's one more burned out lamppost on Main Street, down where we used to stroll. And Muriel, I still hit all the same old haunts. You follow me wherever I go. Muriel, I see you on a Saturday night in a petty arcade with your hair tied back and the diamond twinkles in your eyes. It's the only wedding ring that I'll buy you, oh, Muriel. Buonasera da Radio Reggio, sono Savino Ciciolla e seconda puntata dedicata a Tom Waits, uno dei massimi artisti rock che nel Novecento hanno saputo raccontare attraverso una musicalità infarcita di jazz, di blues e anche di rock un racconto dell'America dalla parte sbagliata, dell'America degli anni 70 e 80, un classico cantautore e poeta maledetto che ha sempre voluto poi attraverso le sue riflessioni raccontare come ci fosse una umanità sbandata, derelitta, ispirata a tanti scrittori, a tanti poeti di quel periodo, da Bukowski a Jack Kerouac, alla Beat Generation. E questi argomenti li ha fatti suoi e li ha saputi riversare in musica per tantissimi anni. È diventato uno dei personaggi più apprezzati, più profondi, con spessore assoluto della scena musicale di questi ultimi anni. Nella precedente puntata abbiamo raccontato i primi due dischi di Tom Waits, che incominciava con una specie di arte da cantastorie, da piano bar, e con una voce molto particolare che poi nel corso degli anni sarebbe diventata una voce molto, molto roca, molto distrutta dall'alcol e dalle sigarette e da tanti altri vizi suoi. Ma all'inizio comunque aveva questa vena da chansonnier, da piano bar, molto apprezzata. E dopo i primi dischi appunto che abbiamo raccontato, Closing Time del 73 e The Heart of Saturday Night del 74, la sua carriera si evolve con un disco dal vivo successivamente nel 75, con altri due dischi nel 76, Small Changes e Foreign Affair nel 77. Facciamo un salto dove arriviamo poi nel 79 con Blue Valentine, che è uno dei suoi primi capolavori, uno di quei dischi che rimangono nella memoria per tanti motivi, a incominciare proprio dal ricordo di aver comprato il vinile tanti anni fa
con questa copertina fantastica e con una copertina interna molto suggestiva, molto curata, dove veniva fuori proprio l'anima delle serate perdute di personaggi come Tom Waits in primo piano. E in questo disco poi c'è anche il racconto delle sue storie personali e in questa puntata vi faremo ascoltare brani sia tratti da Blue Valentine che da un disco della sua compagna dell'epoca, Ricky Lee Jones, altro personaggio selvaggio che come lui viveva la vita in maniera così, come dire, abbastanza persa giorno per giorno, vivendola per come la sentivano. Ricky Lee Jones è una cantante che nel corso degli anni ha creato uno stile molto particolare, ma cominciamo poi pian piano a farvelo sentire. Intanto incominciamo con un pezzo da Blue Valentine, Somewhere. A place worth somewhere, a place worth peace and quiet, open air. Wait for us somewhere. There's a time worth someday, a time worth time together, a time to spare, time to learn, time to care. Someday, somewhere, we'll find a new way of living. We'll find a way of forgiving. Somewhere. There's a place for us, a time and a place for us. Hold my hand and we'll have without. Hold my hand and I'll take you there. Somehow, someday, somewhere.
E Blue Valentine si apre con questo brano Somewhere, tratto dal musical West Side Story di Bernstein. È un omaggio che lui poi nel corso della sua carriera farà e riproporrà in diverse volte questa mood musical in cui la sua voce si adatta particolarmente. Questa voce rantolante, corrosa da tanto whisky scivolato in gola e da tanta nicotina sparata nei polmoni. E nel corso degli anni diventerà ancora più corrosiva. E questo Blue Valentine nel 78 esce e Tom Waits sceglie di stare sempre dalla parte sbagliata, dalla wrong side of road, come una delle ballate più efficaci del disco. Il racconto dalla parte di chi non ha voce, tagliato fuori dalla storia, di quei perdenti, di quei emarginati descritti dal suo amico Charles Bukowski. È un disco di lettere, infatti il titolo allude alle Blue Valentine, alle lettere d'amore del giorno di San Valentino, scritte con il pudore di chi soffre e di chi sa che poi sarà sempre più difficile amare in una grande metropoli. In questa dimensione l'incontro con Ricky Lee Jones, di cui accennavamo, questa bionda dalle lunghe gambe abbronzate al sole della California, da una voce particolarissima, crea un sodalizio molto particolare, professionale, amoroso, ad alto tasso alcolico, e Ricky Lee Jones vive questa dimensione con Tom Waits e qualche anno dopo, nell'81, produce questo disco Pirates, che alterneremo ai brani di Blue Valentine. E proprio di Ricky Lee Jones ascoltiamo questo stupendo brano We Belong Together. This was no game of chicken. You were aiming your best friend that you wear like a switchblade on a chain around your neck. I think you picked this up in Mexico from your dad. And your daddy only moves this brand on the ice. Now it's Dean in the doorway with one more way. He can't blame your secret twice. So you drag her down every drag in this forbidden fit of love, and you told her to stand tall when you kissed her. But that's not where you were thinking. I could have nailed you with that and soaked into a scene so custom tough, but now look who shows up in the same place. In this case, I think it's better to face it. We belong together. We belong together. Was Johnny the King made a spit ring, and all the skid kids are very, very proud men. And he had twine her in his finger, and she lay there like a baby in
watch us through each other's eyes. When I can hear him at every footsteps passing side, he goes crazy these nights, watching heartbeats go by. And they whisper, we belong together, but we belong together. We belong together. We belong together. E questo era l'intro di Ricky Lee Jones, di questo Pirates, We Belong Together, questo personaggio che viene dal nulla, questa ragazzina che lei ricorda in un'autobiografia di aver incontrato Tom Waits mentre faceva la cameriera in un ristorante italiano di Los Angeles, dopo essere fuggita poi più di una volta da casa sua all'età di 13 anni. Lei è sensuale, ribelle, sogna il successo, incontra un personaggio altrettanto sbandato come Tom Waits, che aveva un'aura da bluesman e da connotati di bohemian ubriaco, e questa storia che è tutta un immaginario statunitense nostalgico musicalmente, del bebop, del jazz, del blues, fatto di Kerouac, di Bukowski, di whisky, di malinconia, li mette insieme e lei riesce a trovare un produttore, perché con questa voce particolarissima che avete sentito produce questo disco, che è una nemesi di un disco, insomma, per anime perdute, per ragazze in cerca di una identità. È un disco molto femminile, basato su sentimenti dell'amore e dell'oblio, forse una delle opere più romantiche mai concepite, e che al tempo stesso si alterna benissimo con questo Blue Valentine di Tom Waits, che è altrettanto un racconto di questa storia. Quindi si intrecciano durante la storia personale e storia di musica. E allora, altro brano da Blue Valentine, Red Shoes by the Drugstore. Red shoes by the newsstand. The rain splashed a nickel and spilled like Chablis all along the midway. There's a little blue jay, a red dress, a sad night. One straw in a root beer, a compact with a cracked mirror, a bottle of evening in Paris perfume was this sad tune. Told it away by the magazines. Take care of business, it seems. Bring a raincoat. Bring a suitcase. Bring your dark eyes. And wear those red shoes. There's a dock who'll at the bus stop. Umbrellas arranged in a sad bouquet. Little Caesar got caught. He's going on down a second. He was cooled, changing stations on the chamber to steal a diamond ring from a jewelry store for his baby. He loved the way she looked in those red shoes. She waited by the drugstore. Caesar never been this late before. The dogs bathed the moon, rattled the chain. And the cold jingle of taps in a puddle was a burglar alarm, snitching on Caesar. And the rain washed memories from the sidewalks. The hounds splashed the nickel full of soldiers. Santa Claus is drunk in the ski room. It's Christmas Eve
in a sad cafe. When the moon gets its way, there's a little blue jay by the newsstand. Red shoes, wearing red shoes. So mad tonight by the drugstore. Mad tonight by the drugstore. Mad tonight by the drugstore. Going out tonight, going out tonight, going out tonight. Wear your red shoes, red shoes. Wear your red shoes, red shoes, red shoes. Un'immagine cinematografica questa di Red Shoes by the Drugstore, queste scarpe rosse davanti all'emporio. È un racconto di un'immagine di Ricky Lee Jones, dalla sua compagna. Tom Waits la dipinge raccontando di una notte in cui, ubriachi fradici, lei pretese di uscire comunque perché si era comprato un paio di scarpe nuove rosse con il tacco a spillo e voleva inaugurarle andando a festeggiare. Waits ricorda che poi, una volta in strada, ubriachi fradici entrambi, dovette sostenere Ricky Lee perché non crollasse, camminando con lei a zig-zag fino all'alba nel centro di Los Angeles. Quindi un rapporto veramente molto particolare tra due persone, sicuramente molto fuori di testa, molto però sodali l'uno con l'altro. E con questo alternarsi di brani adesso ascoltiamo Living It Up di Ricky Lee Jones. Eddie's got one crazy eye that turns him into a cartoon and a pretty girl goes by. But there's nothing here to do anymore. He sits on a stoop all day like there's something he's waiting for. Comfy Louis picks up Betty in the alley. And he's got all those guys with him from that town where they all look like Frank and Valley. They speak fluently blind from her legs to a cigarette. Louis told Eddie that he fixed him up, but he ain't come back yet. You know, it's more trouble than it's worth. It's more trouble than it's worth. Oh, and the only ones tell us where you are. Oh, and the only ones tell us where you are. Tell them where you are. Yeah. Zero quit school and she lost her job again, and then her boyfriend beat her up, and now he won't let her in. So she's walking by this joint in a black and blue dress, and she looks at Louis, who elbows Eddie, who says, "Don't tell me, let me guess. It's more trouble than it's worth." Oh, he's more trouble than his worth. Oh, and the only ones tell her where you are. Oh, and the only ones go on, tell her where you are. Well,
Terminal where dreams let so many tickets through, and strangers looking faces see somebody there they knew. You might meet me tomorrow, saw the lights are blooming green. You're feeling a little lonely, a little sad, a little mean. Remember a place inside of that hotel where you could do anything you wanna do. You could tell more trouble than it's worth. This is more trouble than it's worth. Oh, and the only ones, come on, tell me where you are. Oh, only ones I'm waiting. You could tell me where you are. Living It Up, che si configura come la gemma dell'album. Living It Up significa la stiamo vivendo questa storia d'amore. È veramente una gemma, dolce come una ballata di Joni Mitchell, a cui lei visibilmente si ispira, ma anche disperata come la voce di Janis Joplin. Lei ha coniato un genere musicale con questa voce straordinaria, che poi verrà ripresa ha fatto scuola, verrà ripresa da Suzanne Vega, da Cyndi Lauper, da Fiona Apple e da tutta un'altra serie di cantautrici del periodo, ma solamente lei riesce a fare questo ritornello particolare con questa voce sottile e sinuosa. E questa storia d'amore continua con altro brano di Tom Waits, da Blue Valentine, Western Pass, The Graveyard. Mississippi, that a sucker drives a bone. I'm born in a taxi cab, I ever going
travel with. I'm gonna snatch me up a couple of them every time it rains. You see, I look, I'm more than probably thinking it's a train. With the plastic graveyard, stepping on the crack. Mean mother of a top of one-eyed jack. When you think it's the sunshine, just a twinkle in my eye. Got a ring around my finger, called the 4th of July. I get a little lonesome, a tear fall from my cheek. Gonna to be an ocean in the middle of the week. With the past the graveyard, stepping on the crack. Mean mother of a top of one-eyed jack. Coming to town on a night train, arm full of boxcars. The wings of a magpie was a hooligan night. I'm gonna tear me up a rainbow, wear it for a tie. I never told the truth, so I can never tell a lie. With the past the graveyard, stepping on the crack. A mean mother of a top of one-eyed jack. Hey, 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 hey. Oh. Hey, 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 hey. Ed è un blues sgangherato questo di Tom Waits, questo Whistling Past the Graveyard, in cui dice fischio per farmi coraggio, in cui racconta la disillusione di un personaggio. Infatti dice tanto vale cercare di divertirsi un po' in questa stramaledetta vita. E anche la ricerca di svago è un'amara illusione, uno scherzo della mente, ed è un momento in cui la loro storia d'amore sta sicuramente finendo. E allora lui dice fischio per farmi coraggio, inciampo dentro un buco, sono una cattiva Madame Adoré e un babbo rimbecillito, forse mi avrai visto che dormivo sui binari. Chiedi pure al principe delle tenebre il perché di tanto fumo che se ne esce da quei camini. A volte tiro il collo a uno sciacallo, poi succhio tutto il sangue, rubo una familiare e sgommo in mezzo al fango. Fischio per farmi coraggio, e intanto inciampo dentro un buco. Rick Lee Jones con questo Pirates ha sicuramente coniato un genere, è diventata una stella, infatti continua ancora tutt'oggi a raccontarci con queste melodie jazz strascicate, questo movimento blues. Ha prodotto tantissimi dischi nel corso degli anni, ma questo è il suo capolavoro, e Pirates, ascoltiamo proprio il brano omonimo. I know you'll get the chance to make it.
E questa storia di pirati che sembra apparentemente una canzone entusiasta e vivace con queste fanfare, ma in realtà è solo appesa ai ricordi di quelle notti a perdere per le strade dell'America sporca e ubriaca di hipster e di accattone insieme a Tom. Il rapporto con Ricky Lee Jones volge al tramonto e tuttavia lei rimane veramente l'effigie femminile, sensualissima, che viene ritratta di spalle, distesa sul cofano di una macchina insieme a Tom nel retrocopertina, in questo atteggiamento inequivocabilmente erotico. È una copertina straordinaria. I vinili di una volta, ma adesso che sono tornati in auge, raccontavano veramente che cos'era una storia musicale come quella. La copertina del vinile di questo Blue Valentine ha sulla parte invece sul davanti questo ritratto assorto di Tom Waits con un'espressione fanciullesca, quasi romantica. Queste sono veramente delle vere opere d'arte sia dal punto di vista grafico che dal punto di vista musicale. Altro brano da Blue Valentine con questa cadenza alternata, Tom Waits con Kentucky Avenue. Eddie Grace's Buick got 4 bullet holes in the side. And Charlie Delisle is sitting at the top of an avocado tree. Mrs. Storm will stab you with a steak knife if you step on the lawn. I got a half a pack of Lucky Strikes, man. So come along with me. Let's fill our pockets with macadamia nuts and go over to Bobby Goodman's and jump off the roof. We used to play strip poker while the mamas cross the street. Joy Novinsky says she put her tongue in his mouth. Dickie Faulkner's got a switchblade and some gooseneck risers that you can lift as a hunchback as a wind out from the south. So let me tie you up with kite string. I'll show you the scabs on my knee. Watch out for the broken glass and put your shoes and socks on and come along with me. Let's follow that fire truck. I think your house is burning down. And go down to the hobo jungle and kill some rattlesnakes with a trowel. And we'll break all the windows in your Anderson place. We'll steal a bunch of boys and pies and I'll smear them all in your face. I'll get $1 from my mama's purse and buy that skull and crossbones ring. And you can wear it around your neck on an old piece of string. Then we'll spit on Ronnie Arnold and flip him the bird. Slash the tires on the school bus. Now don't say a word. I'll take a rusty nail and scratch your initials in my arm. I'll show you how to sneak up on the roof of the drugstore. I'll take the spokes from your wheelchair and a magpie's wings, and I'll tie them to your shoulders and your feet. I'll steal a hacksaw from my dad, cut the braces off your legs,
them tonight out in the cornfield. Just put a church key in your pocket. We'll hop that freight train in the hall. We'll slide all the way down the train to New Orleans in the fall. Kentucky Avenue è il nome della strada in cui Tom Waits è cresciuto in California e nella canzone sono molte le immagini di persone e di oggetti richiamati. È un ricordo di un'epoca in cui Tom aveva 10 anni e il suo miglior amico era un coetaneo, un Kipper, che era costretto su una sedia a rotelle. E molti anni dopo, attraverso il testo di questa canzone, Tom Waits riporta a galla dall'anima il desiderio di liberare l'amico dalla sua immobilità. E infatti dice in questo testo: prendi i raggi dalla tua sedia a rotelle e le ali di una gazza e legale alle tue spalle e ai tuoi piedi. Io ruberò un seghetto a mio padre per tagliare l'apparecchio che porti alle gambe e lo seppelliremo stanotte tra il Gran Turco. Ultimo brano, ultimi due brani in cui sono simbolici entrambi sulla fine di questa storia d'amore. Ricky Lee Jones, A Lucky Guy. Sleep at night. He turn off the
Ed è la fine di una storia, e questa da Ricky Lee Jones la certifica con questo Lucky Guy, con questo ragazzo fortunato. Questo augurio a Tom Waits, che replicherà con quest'ultimo brano che vi facciamo ascoltare, Blue Valentine, San Valentini Tristi. Sends me blue valentines all the way from Philadelphia to mark the anniversary of someone that I used to be. And it feels like a warrant out for my arrest. Baby, you got me checking in my rearview mirror. That's why I'm always on the run. That's why I changed my name. And I didn't think you'd ever find me here. Send me blue valentines, like half-forgotten dreams, like a pebble in my shoe as I walk these streets, and the ghost of your memory, baby, is a thistle in the kiss. It's the burglar that can break a rose's neck. It's the tattoo, broken promise I gotta hide beneath my sleeve. I'm gonna see you every time I turn my back. Send me blue valentines, though I try to remain at large. They're insisting that our love must have a eulogy. Why do I save all this madness here in the nightstand drawer that are hung upon my shoulders? Baby, I know I'll be luckier to walk around everywhere I go with this blind, broken heart sleeps beneath my lapel. Instead, these blue valentines to remind me of my cardinal sin. I can never wash the guilt or get these blood stains
it's off my hand. And it takes a whole lot of whiskey to make these nightmares go away. And I cut my bleeding heart out every night. And I'm gonna die just a little more on each St. Valentine's Day. Don't you remember? I promised I would write you these blue Valentines, blue Valentines. Blue Valentine. Pensavo che qui non mi avresti mai trovato per mandarmi San Valentini tristi, come sogni svaniti a metà, come un sassolino nella scarpa, mentre vado per la mia strada. E il fantasma del tuo ricordo, e la spina dentro un bacio, il ladro che spessa una rosa, il tatuaggio di una promessa rotta che nascondo sotto la manica. E ti vedo ogni volta che mi giro. Blue Valentine è una canzone in cui l'ossessione di una ex suscita in Tom Waits ansia e sensi di colpa. Questa ex ovviamente Ricky Lee Jones, l'abbiamo detto in tutta la serata. La ricorrenza dell'amore è qualcosa di inutile e di inventato dai costumi sociali occidentali. Ieri era San Valentino e quindi tutti lo celebravano, ma era appunto un qualcosa di molto pretestuoso. In questo caso invece con questa musica è triste, soprattutto se l'amore è finito, comunque quando si pretende di poter declamare ufficialmente un sentimento complesso e difficoltoso. Tom Waits in questo disco è di nuovo in fuga dal suo cuore, l'alter ego del personaggio di questo brano spudoratamente autobiografico, dal quale poi è stato catturato il titolo dell'album. Questo Tristi biglietti per San Valentino, questo Blue Valentine, è l'addio certificato a Ricky Lee Jones. E questo disco, insieme a quello di Ricky Lee Pirates, entra però nel cuore di tutti, forse perché proprio per la sua intima sincerità che fa sentire meno soli. È la fine di un'epoca, qui siamo inizio anni 80 e questo tipo di musicalità, questo tipo di racconto sembra perso definitivamente. Ok, ci risentiamo al prossimo mercoledì, buona serata.